bolang pher arat hawat Fransi nitum kacop hapon media tumhan karbi anglong today apen karbi long berita apen kat news apen news fast apen karbi long live alang litum pan Fransi litum lang karbi hawar arapen kadong pajilo kadong itum pini upia pasi labangso press meet mate labangso media media tong panas kong uploadan te alamang galalo itum bolang pera hawar akemang mate bolang pera hawar kaki development nai pa join ni pen tum pane cepat dupen non isi ini setame kalbengo teman konsisten development apilo choro lo popis tame litum non dak bolang pera hawar mate area long airport nangi bi polong tame litum Fransi ke choro lo konsil atum hantame lapen kacari pon siam sa tuamo hantame suri choro pa jilo bon sita labangso airport po menalong litum ho mentune aning kanpen labangso ahoy kacarai kom pada kahawar litum ikui pi ben jenglo litum non asumar teman tame labangso border cerai kom labangso apilar ke sarwe bang itum kai kita me dubong kedamtang 1960 ahut pen labangso apilar ke som karbilong konsil pen labangso ahut kita me da arat atum pen hula so pilar ke som kita me kidunwek abang pu tumata me nompuda dola lapen adun tu itu labangso ahoy jepang bobe danai walang kita me itu non uwi kimi atum manta me itu labangso cesarwe bang padobong langsung dah kasih ke damtang 2020 anikang ansetame ditum labangso forest department lapen revenue department lapen dak kido arat cenglok ditum karbilo chali asong amai pula so thansing sa dolang pula so bet amitum survey padram labangso approve ditum non tado ya approve lahai ya ditum hola so hot methang ahoy bang ing bobe nei mate methang abon dari bang aja pambo penai pa join ini tum kai kita cerok tok situ bos dame lapaan cepat duduk tapi tame non airport ki bi pa long bang ke karbeng long autonomous council pen hangnak labangso arat no pan ke parju pon mate ke pang krew ya asan situm tegun lo ditum han lapuson nang ki bi plotang te ditum nang koi tek te pusi ditum jongdami athe ditum ko ane hoi phui phirat pen ke do labangso long non airport ang biko abang ke dak arat tumhan panung ponku ason si ditum ceteglong lasi labangso lo mangke ditum labangso lang per piarat mate bolang per hawar kado awe kibi kiti pen cenglok satu sarang dong dame labangso along ke pang krepon bangke ningduk lo pusi ditum labangso pini press menai himbe manget pudamji choro lo media kote tumhat timia port atek mangkole thekpot lasi lamang ke lalo pambu pen polang likane ye lam lo lasi kedamtang 2019-20 ini tum laso be phang dami radak local rat tumang ke border tis nei ku radak ani kisung ke bot nemi cecak lo lapen ke kisuman forest department tum nogao sor tum handak pen ka fin tapen lagi fin na bo idolo dah la sota ada local tu jepang tang thiba jone dolong non pon da pinana dolong lo lasi rason hasen non tami airport poling adi lo mangke ke cengahut ladak Delhi pen Guwahati pen airport authority tum ke wa ladak nang ka survey drone ke pang jardam location ke lang dam habit haram ke te dam dalam local arat tum hokpais iru sose habit ke dudun lang ka ke tondun ke lang dun kichu kijun kado ko council pen sekasi posen apa lele nitum dang rong so sekaci rung sa lang tumhan ki iya dem paleng sang demitung bisik pon lahai lo nitum ke dam drone pang jardam la kichu nitum habit haram si kichu kijun ang tondolo lapen ke lahai lo drone pang jardam polo lang location ki andam lasinon laan nitum local tum cerah dun era hit sami council pen pini ladak local rat tum nang lang logic bang ke lake four line lang son ONGC long son lapen ke non lapu asam mala kupni long son ke dak airport long bang ke lam kine cepat dori bolang phel long bang ke bolang phel long lam kine cepat dori council kunta non nitum local emisi sami nang lita kiju pangtar bang chok chelo
lahai problem lo bangke nang tum tanang cenang ning local emissions tame athe non ada hope puruk ban kedo tum hanon hang nat kacema ai pin pen council tum ning hang ling claim bu bangke tum dak bolang falang sulet la pu arap ning tum project he Terus parlo itung pini esmit khang nang ko the pi la mangke dam tang mate bat mi het jong Carbion Thomas Council Land and Revenue Department Sir Omar Singh Tiso executive member arang li tumi het humli banglo lapen dak arat atum lapen dak ketegeding putih siam tum na chitong dik lo alang li kaningje tekang dak arat tum asapta ningkang samabe labang so joini si pini dak langset bolang pher arisoi jang ching room si itum pini kang kemai chupanang koklo alang li kaningje tekang kela puhen lo airport of Harman 8,000 bikas apa ke consequence allotment pidalo pusalang ningje tekang la sida poson si dadak arong dak pusar pisar pen pamu hedong da ningje do 1960 aning kan pen pilar ke ati paduk dun o dak khoda hawar hapat ke endam rong group ka chikim dam dak a pusar pisar nanan da dolang angle tumhan kar jupon dam theisi ave pin pen koson se 8,000 along lele koson se allotment pidalo la si Sir Omar Singh Tiso pan nilitum arguing tung labang so media pen nangli Carbion Thomas Council Land and Revenue Executive members mate EMA mate Carbiang long la len mafia lo pusi pini bang so a media hoi pialang pan nitum arguing tung akhe pi ose tum arjunang kokma ke dam tang sita me foreign alam kilong kan ma do Omar Singh Tiso men klang lo kupi pinia project long kido EPDC long punon ONGC long punon Asam Mala long punon ason tin sita me dolo athe council pen kaike ta me ningje lo Carbi 10,334 square kilometer along lehem phuke KACC hello pusi kaike ta tum ningje club tangte kupi posi da bolang pher ha warlong pusar pisar pen apram ben ka chuboche 8,000 bikas along lelang tum ba du phanta karju ka hor ave pin ben ko lang to development ki pidalo lalo lasi pamohet nitum nili RVR 8 nitum jel potum ningje lo bangso ke jong alam thelong dong si prap jin pen mate nini thomang bong pen dong si langse bolang pher ke theki ding mate ladak risoi jang phanong si KCC tumong si kaching bai nang hang he kulote pini ke ni tum yup si chinglum chotla muajir ki ding ke ni tum nong si ni tum ka dimana teng si lang ituna pachun pipe kulote ni tum langset bolang pher arat thur pak si ni tum chesong pon nang kok posai job jesi lake ni tum non la mangso media hoi ben si tum pachini pon lo la si non ni tum khobor kelong teng te Carbion Thomas Council chief executive member akahai Sir Turam long hang lang le Delhi long supi sido sipu lang di funang le lo plote ni tum hang kaching bai nang hang pitpu bang so especially airport aputha dak locality tum hang kaching bai nang hang pitpu si tum ning the pon lo la pen ni tum la dak isi a problem do ke dam tang 2005 aning kam Carbi la pen di masa klesa hut ke dak in doni ke do pota kaca pota punot kata Miadiv lo Exonia pota doni ki dosi tame la bangso klesa joine pen mani pota cipang botum da dolo hemrit me kace kai hut pota me chudung la ta dolo bangsa so 2005 di Carbi di masa klesa hut ko anna pota kan hok dun la bangso si tame Land and Revenue Department pen pota bangke akimia ko isu funang po la pente non akimi nitum la langset bolang pher arat aparman nitum dak ketigiding atung pota bangke apply bom lo bangso pota apply la bangke non council or authority to mari teng si dokok lo puse tum dirta chelong lo la bang sri la bangso apply ta me prap jin pen authority tum nang ke claim pi phamsi la bangso press meet hoi pen alang ni tum handa chunim li pon lo ton nang itu makembang ni gupilo so putak long le putak ni tu makembang bangke lalo airport bangke nang bilo kurang thupa jirlo number 7 ke la pen number hinia bangke 8,000 bika allotment PND tu bangke la bang itum tu teli chedon de la sikat do kawe ang tonalam ni tu makemang ni tum aning arlo alam ka che thanlong ji aphang KCC tum prap jin pen ka chingbai ahong along klam nang hang nang po ni tu makemang bangke lalo la pen ni tum non pota tum is claim dam bom do la so pota bangke prap jin pen na pachok pinang po la sim ni tu makemang bangke doik lo la penong si la bangso kemang ka do yong si na pachun pi pe pro te tum rat ki bi ki thi sar phurong sar rupa sar tum pen sini tum bang ka nomang ke aisi ka chi song sa me tum deng punang kok bo tu se ni tum ka chi sik point ta me doik lo Abrang si bang ke churolo atumi akihai Carbiang long Thomas Council Land and Revenue ya Omar Singh Tiso alang ida bolang sarolong alang ni nang ka humri long ulok adang ke
nakahumri bang ke hitum chorolo tapi nalang lidah nakahumri long lok ke 1960